Ok, bom dia a todo mundo, bem-vindos à minha aula de português. Um, hoje vamos falar sobre alguns verbos muito importantes: fazer, dizer, trazer. Ok, so fazer, to do, to make, dizer, to say, trazer, to bring. Ok. O primeiro verbo, fazer. Eu faço, você faz, ele, ela faz, nós fazemos vocês, eles, elas fazem. Okay, so notice again, você, ele e ela are the same conjugation, just as with vocês, eles e elas, tá bom? Dizer, quer dizer to say, okay? Então eu digo, você diz, ele ela diz, nós dizemos, vocês, eles, elas dizem. Okay? Dizer to say, really important. Trazer. That means to bring. Eu trago, você traz, Ele, ela traz, nós trazemos, vocês, eles, elas trazem. Okay? Um, so there are um, a lot of expressions with fazer. These are some of the most common ones, probably the most useful for um, the material you'll be dealing with. Fazer as compras, or you can also say fazer compras. You'll see a lot. Okay? So that means to go shopping or like do the groceries, but it literally means to make purchases. So compra be like purchase. Okay? Fazer a barba, barba is the beard, so fazer a barba quer dizer to shave. Okay, literally means to make the beard. Fazer grevi means to go on a strike. grevi is strike. Okay. Fazer a cama is to make the bed. That's pretty self-explanatory. Fazer parte de means to be part of. Okay, um, that's also a really helpful expression. Um, fazer parte de. we use that actually a lot in every language. Isso também é muito importante, gente, fazer is used in expressions of weather. Por exemplo, faz calor, it's hot. Faz frio, it's cold. Faz sol, it's sunny, okay? So fazer is used, this is really important to remember. It's used in expressions of weather. Just putting that in there. Okay, moving on. E agora, como sempre, vamos fazer um exercício antes de terminar, tá bom? Okay. So I just want you guys to colocar, to put a resposta, ok, a palavra correta in each of the blanks using trazer, dizer, and um, fazer, ok? Again, it's really important to know the present tense of these verbs. Don't worry about the other tenses just now, just really try to understand the present tense and then we'll work from there, ok? Maybe pause the video, write down your answers, and we'll look at the respostas. Então, and... gente. Eu coloquei você vai fazer o bolo para a festa, eu coloquei fazer aqui, porque fazer o bolo is to make cake. Fazer pode, um, pode significar to do or to make, so we're making, like when you make food, we can make the cake, alright? O bolo is a cake. Ela tra traz flores para sua mãe. She brings flowers, flores or flowers, to her mother, para sua mãe. Quem vai dizer a verdade? Dizer to say, who's going to tell the truth? Or, I guess, dizer to tell to say, okay? Eu faço as compras cada segunda-feira. Well, in this phrase, you guys had as compras there, so you notice. Oh, look in here. All right, that's one of the expressions. So we're going to Eu faço as compras cada segunda-feira. Eles sempre trazem muitos livros para casa. E trazer, you're gonna, you can't dizer livros, you can't say books to home. you cannot um, do books to home. It makes the most sense here to use trazer. eu geralmente faço as minhas tarefas muito tarde à noite. tarefas is homework. okay. you can also say, diverge de casa, um, but also, you know, it's homework. so you do your homework, right? you don't bring your homework and you don't um, make your homework. at least i don't think people do. então, gente, isso é tudo para hoje. espero que... Um, eu vocês ajudei um pouquinho. Uh, if you have any perguntas para mim, you can put them in the comments. And até o próximo, gente. Beijinho.